Báiyain, yiántu 392 bosór age Yurufór mazé uggúa mochúr sáintis, zar nam óilde Gelíliyo, ibáye Baibil kitafottú uggúa búl dóijje. É búl dóra íbar zoriya yágguaré zindigi bosóror ziyól mari di félaiyé. Akír añára sai, uggúa búlor zoriya uggúa insánoré zindigi bosór kiyólla ziyólor mazé raikké dé yían. Báiyain, yiántu 425 bosór age, yáni 16 cótor zobanar mazé Yurufór mazé zeggúa Kétolik Kiriscénor gurúf accíl, dórmor poúp ókkol accíl, ítara bicí esthrong accíl. Dórmor poúp mani añáráttu zeén mouloicáf, muftí, molana, Kiriscénor mazé poúp hoóde eriya. Zobana íbar mazé Yuruf decór mazé poúp ókkolór bicí kanun soiltóu. Baibilor mazé uggúa kitab accíl, ze kitabfár nam óilde Ekkelesiyastis. É kitab íbar 5 lombór ayotor mazé yián leká asé dé, bel uçé, bel góle goi, tói tarfor amatta bel dhufí zagói. Yáni bel hoóde yían lorasora goróiya. Bel uçé adde dhufí zagói yían hoiyé dé étolla bóliyoré. Tói zobana íbar mazé poúp ókkolé ki hoitóu? Bel hoóde yían duniyairé fakká de, duniyairé gúre de, duniyai hoóde yían thíyai táke. Akír yíantu areggúa sáintise ki hoiyé? 1543or mazé Nikolas Kopernikus ibáye hoódde bel hoóde yían duniyair mazé táke dé, bólke duniyair mazé noó, yáni zobin mazé noó. Heliosentrik modhél loiyóre táke dé. Heliosentrik modhél mani bel hoóde yían mazé táibo dé yá. Mogor hotá yían kíntuk é zobanar mazé ze uggúa Baibilor mazé ayot accíl uá, duniyai hoóde yían, zobin hoóde yían mazé táke yían hoiyé dé uá, yíanor sairó mikkáttu bel fakká yían hoiyé dé, ze hodún é zobanar Kiriscénor padíri asé, poúp asé, ítarar kílaf óigil goi. Tóile sáintis íbar hotá fúnonor fore Gelíliyo bicí inspáyar óiye. Tói tarfor sáintis íbaye ze ekkán hotá hoiyé, yíanor uore Gelíliyo risác gorá cúru goijjé. Kiyá Gelíliyo zettót uggúa sáintis, ibár hotá motafek Gelíliyottú yó hotá yían bicí háitte. Tóile é sulor mazé Gelíliyo ki hoitóu? Bel ziyán hoó yían mazé táke, belor sairó mikkáttu ze hodún solar sistemor planet asé, duniyai asé, yían fakkát táke. E hotá yían ze sulor mazé Kiriscénor ze hodún padíri asé, poúp asé, ítarar hanot giyé, é sulor mazé Kiriscénor padíri poúp iíne Gelíliyoré uggúa wanin diyé, tuñí añárar dórmo loiyóre kélodde, añárar dórmor biccác báñgodde. Gelíliyoye ze ekkán hotá hoór yían Baibilor ze uggúa ayot hoiyé uá, íbar kílaf ódde étolla bóliyoré uá. Kiyá Baibilor ayot íbar mazé hoódde duniyai hoóde yían mazé táibo, ze ekkán bel asé yíane fak diyat táibo, yían dhufíbo, uçíbo. Tói Gelíliyoye hoitóu saádde ki, noó, bel hoóde yían mazé táibo, belor sairó mikkáttu oinna hodún ze duniyai asé, íin fakkáibo dé. Akír Gelíliyoye ze hodún Kiriscénor padíri asé, Kiriscénor poúp asé, ítararé zurmí loiyóre bel hoóde yían mazé, duniyai hoóde yían fakká de yían purúf loiyóre daháiye. Mogor toó foijjonto Kiriscénor padíri poúp ítara hotá yíanor esép nógoré. Gelíliyo zettót uggúa sáintis íbattú só samana íin asé. Bel hoóde yían mazé asé, belor sairó mikkáttu fakkát de duniyai adde zobin. Tóile poúp ókkolé toó foijjonto biccác náza, kiyá ítara kitafor kílaf náza dé. Tói akír 1616 mazé Gelíliyoré Kiriscénor ze hodún poúp asé, ítara bódda uggúa wanin diyé, tuñí eilla nogoríyo yían hoiyóre. Tói akír Gelíliyo ódde namaner. Tói yíantu 16 bosór fore, yáni 1932or mazé Gelíliyo uggúa kitab sábaiyé. É kitab íbar mazé Gelíliyo dui dhoilla sápothár maincór hotá leikké. Zeén néki ek dhoilla maincé biccác goré dé duniyai hoóde yían mazé, bel hoóde yían fakká. Ar dhoilla maincé biccác goré dé bel hoóde yían mazé, duniyai hoóde yían fakká. Eilla dui ketagorir maincór hotá leikké. Ére bútore uggúa poupe buzédde, yíante añár uore bódda ekkán beizzoti óiye. Tóile yíantu ek bosór fore, yáni 1633or mazé Gelíliyolla kuthor mazé bisar diyé Kiriscénor poup ókkolé. Tói Gelíliyolla bisaror mazé ilzam lagaiyé dé ki poup ókkolé, Gelíliyoye añárar ze hodún manúic asé, ze hodún koum asé, ítarar biccác báñgedde, bólke kitafor uldha zadde, dórmor kitafor uldha. Gelíliyor zoriya añárar ze hodún manúic asé, ítarar biccác lori zargói. Tói tarfore joce Gelíliyoré zindigi bosóror sáza fúnai di félaiyé. Sáza óiye dé ki, tuñí aziyalóti more foijjonto góttu noneliyó. Zindigi bosór foijjonto górot ziyól di félaiyé. Yáni góttu neeli nofaribó dé eriya. House arrest. Tóile Gelíliyoré bondó rakíleyó góror mazé, Gelíliyo ódde mekanik, pendulum clock, motion, oinno oinno risác ókkol gorát asé. Akír yíantu 1682 mazé Gelíliyo e duniyaittú zagói. Tói akír yíantu Gelíliyo moronor 308 bosór fore, yáni 1992 mazé, ze hodún Ketlik Kiriscanor padiri asé, ítara nize baze yián announcement goijjé dé, Geliliu sóiyi accíl dé. Hotá yián eilla ariya, ehónor zobanar mazé foijjonto kintu manúic bout dhoilla asé. Kissú maincé saintifikor hotár uore biccác goré, ar kissúye saintifikor hotár uore biccác nogoré, ar kissúye úde burá-burir hotá hoó, burá-burir hotáre mane. Acá gorim báiyain ókkol onoráttu bídiyo ibá saiyóre bála laiggé bóliyóre. Assalamu alaikum.